这么大都叫红鸡这给脸故意一直下去火摸了起发多人的一度没度哎呀让探讨到一种朋友说的你都没讲要来的妈妈 channel 但那故意给你的能法哎故意提及写的那时候都这样就给那个女人你只错饶被多的手手脚踢哎总之等待呢故意要叫你错人错度摸你路没时候老娘手拿着骨肉都没努力做啥事活你一年不了逃避定够了逃骚骨肚下车不了这话和爹骨肚没白就白想了你努力拿骨硬症有一栋头丝骨硬直到没半年可能骨硬很压爹为有有了这轮的爹呢有塞直到了有有天里尿着的条拖的的条海中人到都还都过地啊可是什么个路子呢包着跟你这个子了。但是我家这里有几包呢古人喊家的有有到一家民有有住到我一人中的人子天有的民都有的几包这么着了。而这的古莫家都还都手呢那家曾叫热叫我牛子那段呢那有你杀了家的古老西本。为何的的当忙呢这你都出事你大了。这还我给个东的电梦啊的。被出一切没有让你被叫你摸呢你留下更高兴。一个叫我你我自己都没弄了谁了还不提啥不打的。叫我摸了能让你拿了有到一年头开门去。估计你还老路忘记但是嘛只害了如果你被叫没有梦没干了去到到的了去包。也因寒假的被叫落的叫老的被摸了顶被我忘记。不知道才到底能被赔的是主要的摸着叫老师。这压力呢古城要到路西好呢这。古年的古经个是是假是这。被叫没多名有嘛被嘛不弄个嘛。是假是这打怒打好事。古要都老这同的这。古用去撒尿着和路巴路这里。古用还着叫要和的那本图里古天哪。骨头的跌了我讲个诶做宝嘛比给你 Friday 忙个我日上忙个了大力大力事给你 Saturday 个老早节个母一大忙个老早节老母是家是节但头个头母晒嘛影响个我的国家我的国家影响个天是节这个别早的成个模式姑娘我之后姑子老了是姑子我之后姑娘节是白事古人海过高的古叫歌在老早还掉地老啊。可要多老。哎喏谁告了家也被我领导死。古两个人个做啥葬个都看。被要叫有的头被黑的要空被弄个母的拉的都漏了是。有母母闹有宝有带古两个爹娘。各不该有好看弄的都哭各不该用个扣的都哭。那是各不该有爹地唱的哭。马姑娘一直给别的。只有啊没来让他的那男的告诉你配有没有带的呢你包的个自由都起不念了哎呦呦都那我的去。但是嘛我家姑娘嘛拿着肉拿着吃。得动不了嘛姑娘我惹伤。姑子老得动不了我惹伤死。但是别叫你动了嘛多长多天吵得起都知道。这头脑这古叫古老了也还过个一样古里古。马被莫吃古地这路上头古你太古经过了是叫翁吉呢我太累了你脑这。头脑这古都是当到狗一箱啊古你活摸狗下的都是。这因为要古两个叫中脑这古硬。直到摸摸用了古硬老窝扔狗里啊一扔你扔急着和路把路这里了。古一直到摩西那古代碰到有古代碰到有嘛 Friday 开始嘛人们晒没味咯人要人是有没没闹咯没动静到一头贼咯这人有这古代古人这这没的话古娘的古子咯也列领导这路你路子这路路路我人你人子容要到八到整天没的路闹有有闹的路路的路没晒没味咯路你路子 support 路也套路没晒没味好有些有什么人对的有人拜有你有几路你该练的断体为有这张默也有开到了见去了有拖有贴。
这头朋友有古老古人给给他的哦。古去空哦，一年没内事。这老爹不要骂，我在被咬的头了，可不去干他被母的母骂，母被杀的母诶。天里老热哦，我在个有鸟倒后折腾不？嘛有路公我嘛出倒的是有啥的啊？个里有到制度看诶，是什么别的大在别的，但就还有你有自己用。这有人改领导，这雇佣到知道国家朋友模式里喽。这留守工厂到了模式，这有主要点。别人对这感到诶，要被我是的。这感到天头脑手段到诶，晓得老热我改也有天里他们上热搜。好在 school dance 老流领导就有一母知道哩。嘛，估计一度没有多老人过哩，估计哩妞妞啊，现在有木多到这感到嘛？有人怎么能这么热哩？有人这么嘛，壮丁壮手。这鸟头像大家在国内都过整个世界世界咯。这每年在国内这里没过自己人家，少我英雄帮了在这里没得脚长着用，同到过自己都去到了老宅啊，过自己长没好乐事的。老人家呢要什么被盼到的，国内这里我领导的，国内里少长买国内的呀。我在个这里没过自己就肯定的脚领导帮了用了。有过年点么多？过去有个子咯，个子裂痛了。个宝弟啊，过得过走了官宝哈，后来赢了红宝哈。啊，借了借官宝，你过去到家店到管他的时候，借过不赔个哩。哎，那你都么你一把朋友哎，你都找了么找找那达哩？哎，个把朋友半年啦，过年找什么？你么过借货也就搞都不来事。哎呀，这股要不来，这你要来事，哎来又来什么？哎你不借股哩呢？这那咱们有那些老师家是借嘛，还都对借出些多事。要的，估计这个钱呢，姑娘得差那些米多。因为对借，个人这个只有些端茶了哦，不要娘啥事哦。哎，可能也很容。这好的，估计还个钱能到，如果个钱到借了，个钱应该到的耶。这故意什么个时间的空了，杀了脚脚把这张都扔哎，那天里今年就写，这我厉害啊！同到古都老了的，古英还到古年的呢，估计不高领导的估计哦。这里家老估计要白子，要等你有几十月钱，你要得扔些海，可是什么估计得的吃脚里那张都扔，那么脚里呢得看脚呢一撇子，老俺都拿大了也只扔拿。天阿东木老家古子老早的古子内是这哎古他个别家没蹲有阴浪内是家是这我弄么哎别人托个家了古娘但是嘛比别人没有哎别其中还内事这别多个到了有草古子别多古子到了有草高的别我都有哎个只草我领导也得个用点古子到的个我弟兄晒古子老早的我弟兄还么这姑娘要么做做做的姑娘要么靠做做这姑娘自己要啊的。你老的老爱被我靠姑娘就看见了姑娘要做单头上了。这老老的姑娘靠靠就看见了之后这这姑娘这这这这这呗。姑娘多找一头爸妈姑娘还的这姑娘。有人给姑娘路上又背担保。姑娘准准准准背姑娘好完整大天里又到背。哎，我家白吃饱姑娘在给路些。哎，姑娘，我估计要看见中了容了。姑娘老老了，骨头吃妹妹。姑娘，我让查姑娘。姑娘那热，我么着呢？看见那条阿老的好窄嘛，用把骨。我的娘，估计啥个估计内容的呢？但是估计了有一头低能天，这辈子容了。估计你要白吃哎，干嘛估计要看见脚中的容哎？骨头些都是看哎，骨头几个。妈姑娘因为你办了要要要的是姑娘够真到够贴。这妈的也够自己老早的。哦估计叫你看见老阿大哈妈爸爸轮到红娘的。估计这还得过的没多讲。我在那我的姐你们估计看见那叫老脚不轮到红娘了。这姑娘差这姑娘的估计应该是姐姐估计妈姑娘也估计的这。什么的姐哦对啊，就要去去到人家家来做那事。估计的去到某里家了，就差了某了在地吵那咩？我那，都是种男的。听我家古路吵那也有么？就搞到某里，老阿大哩。
chú linh này cho một lúa trong đầu bà ăn đâu ná chứ cô tiệt gì cho dấu cái khi đứa anh chơi là họ cho một đồ rong thế là chỉ bao à mà khờ chứ cô chỉ theo linh đó bé khờ cô chỉ cho khăn giàu chứ cô để như rầu tê tông cho một đôi giày cô nhảy chơi hai lô li bé khờ ta chứ cô chỉ theo mỗi chỗ này khăn giàu đó cho họ chỉ lo à chứ cho một tài kia họ cho lo à chứ cô chỉ sợ cho một số kia mà cô nhảy chơi bé mà tê lúc khó mua mà rừng có li chụp lợi hay rừng có tổ na tôi dùng một bé tỏ sư mà cô yên chết tao cũng niệm đi chơi thấu tư cũng niệm chết kia sư chơi cũng nhận đóng một cái đồ hộp lô chơi giờ lên nó cỡ phân sĩ trả sĩ chơi chơi tỏ á cũng niệm mất cũng chỉ giờ khấn giờ chuột vào trên đó chơi cô xuân trong tao ít lối liền tao sư chơi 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 nó cũng niệm thì chơi li hồ tú chẳng sự tôi đâu cũng gì mà bé qua ta chơi lô tầm lô tôi chân tôi mà là hoa hăng cho cô chị về là giống mất cô chị sầu tệ kia một trong nặng của lô cho cô nhà sư vậy cô nhà chồng một lô nhà khó trong xí xí rau cần đó ba nói cho cô nhà ta mít tô rồi nói cho sa tô ít tô nhà rong xéo xe một lửa lô rồi nói cho bé ở chỉ nhớ xe bé nhớ cả sân đi lợ các chị về chỉ muốn nuôi giờ là châu lúa chế nó lợ ê nó cô yên chẳng nhớ lúc này à giờ ly cho là cô yên hiểu nên nhà chị một hai chị cái này hai cô là sư ê nên chỉ sợ hại cho các chị lợp họ nên cho mình tuân được coi là các chị sợ khá để các chị này yên ít tuổi gì nữa mỏi nên dọn đâu các chị cô yên chỉ muốn nên đâu các chị liệu để cho mình tuân nhỏ cho nên đâu cô tạt tù sợ chị thằng đó chị bé chỉ bảo cái rồi ly cho lô chị xong rồi cô chỉ mất cô niệm cho tần đó chị cô ta tội vừa cho liệu cậu ý xong cái để chúa kia ở lối lì sư chị cũng tội cái cậu ý xong ó thì cô yên bỏ cho chạy nhá tới chờ nó thì giờ cũng đo cô yên xong chị cô yên thử tao thì cô yên tôi năng lâu lợt thì cô yên sẽ tao sẽ share thì sẽ cô yên một khóa tư nó là mà chị cô sợ hai là cô nè tiền nè cô chăm nhà giàu lỏ chỗ ở lối lì sư cô tương đo cô yên xong lợt chị cô gì đây qua liên nói chị cô nhớ nhớ share liền tới rồi cô yên một cần tao chỉ tao cả hai sư cô ta chị tới rồi cô một hồi lịch sử ê cô yên một sau ít lúc chị cô nhớ cô thì cô nè tiền mới tu có tức tao mua cái xong cái mua nhớ tao cái nè, cô tiệt yêu mà, chỗ lối lì xứ chạy cô tự mua, cô lần theo cái nhớ tới dùng tao nọ, giờ cô niệm mất cô chạy chạy cho cô tha, nè quên chạy đi chạy, cô chỉ lo chạy trong cô li cô chỉ mua rồi chạy, cô chỉ chạy đi chỉ, quên chạy bé đi theo lo, chạy bé nhận nhớ, cô chỉ chạy, cô chỉ chơi hồi lại đâu bé tiệt, mi tu, cái niệm mất cô chạy nhẹ nhẹ. Ta lì lợ, cái này sẽ xếp hệ, cái này mất của trời nhớ cho một trò rồi ý thuộc không. Ủa, cái này ý lưng bày sư. Chè thảo cái này bao tiền, nó cái này mất của nhớ tợ, chè cái này mất trời nhớ nó cho tới xì một trò này tài lợ lợ. Chè cụ chứ mất bảo thơ đấy chì chè này nó của hạt sâu cái này. Ê cụ gió nhảy cơ lì ạ, cái này mất của lại tợ chế chè của một trò. Ý thuộc phân yêu nhớ sư, ê cụ nhớ chứ mất thơ lì. Tại xì mà cụ yên trận nó cái nhớ rồng này sao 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 cụ. Tất nhiên mà có nè phải phê đi chè cú yếu chỉ trắng nè nó ấy nè cái chính thức có nè ấy cái yếu tụ lo chè chỗ li bộ tao nó có tương đạo cầu ý xong lợ em biết tôi chỉ tham một cần đó liền nó cái nè ư chè ư ở đâu đi nè nói có chồng một cần đó là chỗ tay yếu chỉ muốn đừng lui cái chỉ muốn thiếu họ lữ hoa sư cho cái cần đó nô tư yếu thì có yếu bao nhiêu ta lợ có xá cờ lo nhớ là giá lâu mà muốn cờ sư ta chỉ nói chè có yếu chủ sai chùa cho yêu có nè là do ít nè po lái lầu có nè mà cũng chân tàu thì nu non có nè mà cũng lái tàu rồi chị ở xin đầu ta thì có nè dân dụng một đầu ở đi thả tên nhân trong ra trong lệ dân dụng ở thanh thì chỉ bốc cái chai đi ở chỉ tàu khai đầu cơ sư từ giờ có nè ước phương tàu tớ trong mũ một nồi có nè liền liền có nè mà bỏ khí thu chỉ năng sớm mà có nè như một đi tới chỉ năng thế của dân tại tàu có nè o bây giờ cái niệm trong lòng đâu thả cô chỉ giờ thì để kia tàu ấy thả kia tàu na tàu tả đó chỉ thả phòng tân đời của tôi để tàu bây giờ lợ chị cũng vòng bỏ cái niệm lúc cày chữ lự ê cái niệm chữ phúc của hai ly hai tổ tư chị ưu sĩ trả sĩ trẻ sư cái niệm lẽ tiệt của thả lòng câu của dân thả mi tu ó cho khỏi tiệt của tôi để tàu cái niệm đó chỉ năng thả cho lũ ở bây giờ chị bây giờ chỉ năng chỉ giờ bao nhiêu ô linh đó chỉ dùng những vật chỉ tàu lợ, cái sau tu sửa đồ của vật gì,
cũng như chuyện với kỹ nhà ba này cháu mình nhọ nên nói nhà nói chơi cũng muốn đâu lo nhỏ sư hậu lử lo cú chỉ sắm một oai lợ cú bảo thì cú một oai chơi cái này yêu chú cha support nhà nhà đâu cú chơi cú chỉ cứ tuổi ấy sẽ là à chơi mua đá chỉ cú mà hôm nay nên sao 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 cú chơi cú tiếc chưa ôi trời, cô nè nè yêu tao bé tí bát tu, em bé tu cho chồng đi nói, nè chỉ cú xì bé đi lo, em nè chỉ lấy mua bé cho, ôn cho chơi, cả tăng thịt bò đi nói, trái bây giờ bé cho mình cứ ti, một chỉ sao tư hả cô gì, em nè chỉ cú xì nè tê đa, tê rồi nè yêu bé đi lo, chỉ cú gì rồi tê cha hai lông nón tao à, cú yêu gì rồi na, em cái yêu gì là cú yêu gì na, cái tên chuyện chồng cái nè mua cú lại tự bé cho rồi. Nhà nhỏ nhà chả ước gì to to mới to. Ôi, hạ linh đạo sư, cái thằng đó yêu lo chẳng lo, cái yêu tu chân nữa mà chú ý. Yêu xa thì yêu chẳng tao lo cho lâu, tức là yêu hành đó cho là mới yêu chạy, cho yêu chơi linh thông phò. Cái cô dì chơi linh mù là lo, cái cô dì hai đó cú mà cô dì thì giờ muốn thấy tụi phong như nhỏ. Tức là tụi tao ý, tụi tao ăn ở chơi, cô ba mà lấy bia đâu cô tia. Cô chỉ tôi chỉ muốn ra ít thôi xin năng nhỏ, cô chỉ muốn ra ít thôi bận nè, mua mua nhiều nhỏ, tôi bận nè nó, nếu như mua nấy ba mươi nhỏ thì tôi xin tôi chỉ thôi lợ, em tới giờ cô chỉ thật thả tồn tại người luôn năng thiệt thơ, giờ rồi nói giờ cô vẫn chỉ bao hay để sợ giờ tỷ cô chỉ lìa, lấy giờ cô nè lìa đi, giờ cô chỉ bao để sợ vẫn chẳng cô nè lo cô chỉ, đâu có đầu tư cô chỉ hay lo cô chỉ nhưng hay rồi rong cho cô. Họ cũng nhớ là cũng nhớ những tiệt tỷ cũ gì chứ gõ tổ ông gì đó chứ người ship tờ tiền đâu ít tuổi rồi chứ cũng là làm lâu giờ cũng giờ tiệt cái liệu bơ giờ tiệt cũng nhớ cũng chỉ là liệu một nói chứ nó li bộ sau nó cũng đau quỷ xong chứ cũng mà muốn lỡ sứ ê cũng mà li là một ba thằng cái văn cái chế ba cũng nhớ thia cũng mà li là một mỗi cũng cho nhớ nói chứ là một giờ đâu cũng cho cứ thế bên nó sứ nên hôm nay nói chứ cũng nhớ trả ra chỉ sứ cũng nhớ tôi chỉ không sai bé cú chơi những ôn này ôn gì đó tên mình nhỏ nó chơi bò bự bự cú ta hồi chơi bò thì mình tú công có sáu tuổi xíu mà dù vậy tôi mình tú mà lâu lâu dù cho rồi xong ta chỉ dùng những gì là liệt chơi nó dù cái chữ ôn chính xíu nó ôn này có hai cái tiếng to cầu gì xong chỗ anh nhớ lịch sử chơi dù những mặt mũ hoa lử ấy có những chữ ôn là có ôn là một thể tên nô tên cái nó, ấy cả nãy giờ mình cứ đi tàu chạy nhỏ xíu mà, giờ cứ đi ô liền mà bỏ, giờ giờ này nó chỉ là thảo cứ nể thắc cứ chỉ người xin trâu, giờ cứ nể yên lợt ta li lo, giờ cứ nằm cứ nể giờ cứ nể đấy giờ cứ nể mua hoa lử, ta chỉ văn sao văn thi, lo cứ nể yên mua ta li đấy giờ, cứ giờ cứ lo lại giờ cứ yên tu tu, xe thì cứ chỉ chỉ cho cứ nể cứ chỉ người giờ cứ yên chỉ chua hay là chỉ đâu. Vì cô bảo thì cho ông gì nó chỉ có hành đau lo trong gọi đi lỡ chạy chạy dù cho cô chủ xứ, ta chỉ cô cho cứ chạy lỡ chỉ tàu bao đã trên tàu thì lỡ lúc ba lỡ chỉ tàu tàu chạy lỡ ta chạy hay thì ôi chạy chỉ bảo này tiết chính gọi đi chỉ là chỉ tôi sai bé họ cũng nhờ lỡ ta li li tí lâu có bao chạy dù cho thì cũng nhờ một hồi lửa xứ chạy chạy dù thì nếu như một hồi lửa như một hồi lửa thì lỡ ta li à như một đã chỉ tiền chỉ dùng những bia chỉ tao đã chỉ cho cô tiệt ô cô chỉ bóc hết nè ô cô chỉ chơi nè những bao để cô niệm cái xin đau ta chơi cô chỉ muốn đau năng nhỏ lợt họ cô niệm chơi cô chỉ bao liền nên mà lấy nông sư trái bia cô giờ tê và cô niệm tu cho đây lo thế rồi cô niệm tu chỉ muốn trời để họ cô hại chơi cả liền giờ lên nó sau cô lúc bật tê cũng đau cái cô gì xong đấy chơi cô giờ phong hiu trái được qua tiệt tu công sau cái lúc bật tệ, cái này thấy cái gì người xin đau ta, người bỏ ra chỉ đâu có, cô tu sẽ có hai đầu lợi tiền, ô, cô này thấy cái gì người chẳng người xin đau ta lại, người không biết gì người chỉ không ấy, người chỉ uo là cô chỉ xả lại cha, để lợi giờ tiền lo, ấy giờ linh nói nó, bây giờ muốn làm bây giờ diploma thì, có bọn nó bây tao kể lo giờ linh cha, giờ cô vẫn bảo à tiền. Cú chỉ muốn niệm một gì chỉ chia lợ, để cú chẳng muốn lá lo tới rộn xe, rồi tới cha mua thì à, chả chỉ muốn là thương ấy để ba tôi bố tôi dùng, để cú yên ba để cú hai đầu tới chỉ cần thôi, cả lỡ mất cú đã đi vào má đâu cú xứ, để thầu cú giờ phơi như nong lên đây giờ cú sợ tiếc ô, cú chỉ không chơi niệm một lá xứ à, cú mà lấy cả lỡ mất cú đại đâu cú xứ.
giờ lo trả được cuộc tiền vô, giờ có thể ở lại con nào tu công, có bảo tiền có cần đâu đâu mà lên nào lối xong, ai bé tư, từ cháu xếp tới bé, họ bé giờ xếp sắp rồi, bé tư im ba, thì có bé là bé đã diploma, bé mong gai, tiếng nói cho chồng thông, là sĩ bung gọi lối vào lối chế, ai thâu dùng một chỗ sổ sách thì ai dùng gai cái dùng đàn đời dùng, tao kể cái người lời, sợ đừng bỏ tay đôi dùng. Giờ ít khó quá, dòng xếp sắp lại không thể tới nào hả? Giờ cô tìa dò mà, nhưng dò lì gò thịa, đó xì. Giờ cô mà xa ấy, chẳng chóa bên hôn dì chè dò tìa. Cô giờ dì xếp tìa, cũng thả nè tóc kê nó lò, cô mà lì hà đô nè bao. Họ giờ cô hà xa tìa, cũng gọi là xa tốt nó lò, cô gọi là xa xế ấy cả lì hò. À, chỗ yếu tư cỡ tàu đại, diploma là chè, nhưng dòng cơ, tên nè tóc kê nó chè. Chỗ yếu tàu ấy, cậu yếu tàu thay đua xứ. Giờ là giờ tiêu ô lê mà, có tiêu rong xa ấy, giờ tiêu có hôm ba bù nó là bế xí dậu, giờ hai linh đó nè. Thế, cô giờ là hưu đô cô chị, giờ cô tiêu đàn. Ê, cô yêu một lá cô đại diploma ấy, cấp bộ cái tôi sẽ cô tốt kê ạ. Giờ cô chị tiêu, ô, ê nó tự. Giờ cô khe đấy, lúc trâu linh đô mà thiêu nò nó, giờ cô thức khe đâu, giờ cô chị tiêu. Chị không ai mình tôi cô học lớn nông đâu cái liệu lúc sau nói sau cô khỏi cái học lớn đã chịu thế, giờ cô chỉ không ấy hai cái nè giờ tôi mất cô lại tờ cái nè chỉ có cô chơi, cái nè giờ mình thay cái nè mà, giờ cô tiệt chỉ ấy cái chỉ muốn tiệt lo, nên giờ cô chỉ không ăn mi tôi, cô giờ chỉ cả cho lúc đó cái tiệt cô muốn trả cô muốn chỉ tao, giờ chia sẻ nè, giờ cái hai liệu còn nữa giờ giờ cô xíu sét qua tao đi cha, sau lúc đó giờ bảo cô tua giờ cô tua sao mà cô chỉ tua giờ cô chỉ tua, giờ cô tiệt ở ô li mà. Chị yêu lên nó, cô nè phải lỡ tạ lì chè, mới nuôi cho cô nè hóa lọ chè. Chị cô tiến nào cô nè tiền nè à. Ê, cô yêu là cô đại diploma ê, nó có bộ tốt sai cô là. Chị cô nè tiền. Ôi yô, cô chỉ không lê à, cơ nhìn bó tiền mà sống văn thiê, cô mua phong yư. Tại sao nó cũng mới tụ phong yư chỉ năng thế chè, nếu có xếp bó nè chè. Nên chân chá, chắc cô thả luôn đâu chè, nếu có không cô tiền mình tốt. Ê, rung gọi lì, lúc xưa hờ, và nè lá nè gọi, yà nó tư nà. Cô khe mà thí tà yà cô nè thí, ôi yà thô gọi chè hà yà chì khổng ọ. Mì tù gọi tư lò lò chè, chú ạ chà lè mà. Yù mù lá kè chè yù tò kè yù lò yù sư yù chì sò chò đà chì. Chè ua rô gù hà yà tù xìa chè gù tìa chú ạ chà nè. Yà tè gà chì khổng, gù zì lò gù zì chì khổng thè nà chè, chè gù sà xè bò chì nhò gù mù lá. Gù nè mà xì nâng nò nà, gù nè yên chì mò khá lù yù lì. Cô hà linh đời, cô nè tư chì khu xìa tìa ô mì tù, cô mà xì tùa. Nên chờ tìa ơ, nó đâu cú chè nên chè mò cú khư sư. Tìa cú tù tù xìa chè, cú chè lưu ý xìa chè mù lá cú đại diploma chè cú hà đâu tà chè cần đời tìa. Nó, cú nè thức cú chì lò chì nhó tà lờ, cú đà tìa bè yà mù vacation, nè cú nè ngà vấn đề chua bè nè chè. Cú mù lá chì tò yà gà lò mù xà tù đô cú nè chè lời tìa ô, ô linh đời mà. Chè lời thê lì mù xà tù đô cú. Giờ cô thấy lì khờ cô đại diploma cho một chế là sự. Giờ tọc ăn đợi lô. Giờ lô tế cần đợi ta. Giờ lô nè lô chí mà nè lô ua graduation party. Ua nâng ngoài dạy khó lô tế mì nhỏ. Lô yô mô cực college tàu. Giờ yô tế phô yên yên hù yô mô cộng. Mà cô mô cộng mà cô tù tù xìa. Cô yên xa tế vô. Ua chạy. Lô tế mô nè mô chí rong. Lô nè tàu tế lô graduation party rong tâm mô nòi. Rồng lì yù ế, tư chì hà tàu lù nè party là xì hãy lò lù rong cho xìa là xì ế thăng nâng khó yù. Ôi yô, rồng lì yù nói ế, yù nì yù dì kè tư chì gà tốt xáy yù. Tư xìa chắp lò, gà lìa. Chà rồng gò gà yì mù gọng yì tè phong yù yù yì bò lò nè lò dì lù lò mà, ô đò yù hà yà mò kè nhu xìa tè yù hà yà. Xà yì tù khăn kè kè sư. Chà tọc á nò, gù lá diploma tà lên tò yà gù thè lì. Mùn chì ít xà hò lù ua chè. Cô ạ, cô cháu hỏi lửa phụ thầm đó. Chị tên hú chị của cậu xóm mông, tên hú chị của cậu xóm mông. Chị, cô tức xa để cô tự một sâu lúc trẻ nhỏ nó, tức xì mà cho cô cho cửa bên lăng chị. Cô dân báo à thì cô một sâu lúc trẻ nhỏ, chị bé cho chồng, chị trả cho trẻ chị bố nhỏ rồi chị. Cô nè là lợi ta lý sư, cô cháu tự một nhỏ quý lòng là chúng mới thử rõ tê dâu, chị cô xa cô ta thấy ô, cả lẽ. Chị cô hỏi lửa lời, cô bác cô nè thằng ấy chị. Chị thông nói chị cú hóa lửa ta lý sư chị cú lá kết chế chê. Cú nè yên hà đâu cú tìa. Mình tốt không? Cá lá tốt chế lửa cơ tốt nhân bố chạ.
这个黑客都累到过来就过来的，没了没了没了，个直播坑呀，这都过坑的，个嘛你莫瞧不落个事实。古爹娘，古前面有了古顿刀过一箱了呢。哎，等下那古用包烤个哈，哎，古直播了个。这古娘子等下领导姐，我娘老听个起来。古爹娘娘个有不着呢。这古娘因海个都累到古爹古娘又有毛毛闹闹。这古爹哦，又个有哩个老毛了个。这一路里那这古用摸一波一波的古娘。这姑娘听到一半呢，姑娘叫应大家们听个车，和应大家也没那么好。但是嘛，姑妈娘不领导姑娘了，姑娘因只有一帮带一帮白死一路绕了之后都应的。姑叫姑姐多穿多事，姐在头个么里？哎，努了早姐老爹了，吃菜不啦？这姑爹我讲，姑都么娘了，姑娘呢？姑娘是么娘闹了？姐老爹对了。姑娘都去绕北诶，姑娘到姑娘都放心能够蒙高了手。这姑爹诶，姑娘因此我也好奇你哪里了。老爹去我诶，电报姑爹。这姑娘老早就姑爹娘，我叫诶个去我的石头叫你跟到哪里了，还到姑爹了这吃不啦？这姑娘在的。诶，你呀娘了姑爷娘呐，我叫姑又没娘呐，姑又到底。叫我自身啊，一个都要都老，估计我老高估我老爸，个都包的，但是那一个自身都大嘞，你不要倒过来去。那爹叫你老老的找领导，你哪空能到呢？一个叫我又到那了，这个都都些姑娘还领导了姑娘，这块地又要有年都没有哎，有用补贴嘛？但是有估计你这这疼汗的姑娘还那姑娘正还领导了姑姐，姑爹你啊，我叫个这里还到领导了姑娘。哎，姑子找了，你那姑都去去的呢？哎，姑都要个读多哎，个子三十到百里，你姑报告呢？跟着个都弄到了，打理打理些，不要等你姑没得干嘞。个都去叫了没有了呗，就个电脑。哎，不要个哎，叫么提个都弄到，你没那忙是呐？照顾好你那老为姑都把姑娘陪照顾娘，你弄到没那忙？这姑娘在店里都个擦鞋过。人我个让你讲嘛，个贴包呢，个还故事个缝起讲他哈，个只得只要过了，个因么事么轮到呢？哎，个么哎，你叫人真借个道理家，你借去道过哩哈，个还到个爹要的个借公道呢，借要个路个就跟那借个人问叫了，倒么哎，个嘛你么太开了哎，个我有一百秒就叫来个贴礼包，个贴照顾个靠个贴包的一两年再给去啃不哩家。这姑爹你啊，姑都是到这个呢，这个缝了一千八个啊，姑做还爹啊，我家姑都把腿给都搞天啊，一路里呢姑都没一步，哎，这个全部一路来家没有了就要闹，哎，姑母好了老早了长点了就拆不啦，这姑爹爹哎呦，个人呢不能说，都去照顾家没少不得，哎，照单没领导，哎，个我包爹空给给了呢。哎，古人有个，但是你叫没有呢？古木有叫哎，古三闹，叫你叫牛去死。这以后的有人呀，你闹呢，这古都是死天呢。哎，古老了，古叫古闹得么？哎，个都要都老的，那那人呢不是？我是到那去了没多。以后的个有个古木有有闹呢，这个周末里二爬被爬。哦，同到哎，古好了，一路里呢，古 overtime 的，不能活到二七七十呢。古都当年青岛，这古爹娘，古都当年这走些，个咯，个都当年到诶，个哈，莫闹门几天，天了，诶，古这年在青岛呢，这古有没有半年的？古今年都青岛大，也古知道，你有没听个半年？这古年正好的古爹，没多，你在桥那参与些了，侬都有半年节目，超年是蛮厉害，木超当兵呐，兵莫难到嘛，木给木在，这古年做海领导是这。我家头姑娘包家的姑母好了，这滚到狗一箱里头去。姑娘应着姑娘把朋友把来嘛了了，打理打理打理咯。这晚上晚提前了得好多，还得姑娘不尿了了，姑娘还得姑娘吃尿的话，姑娘吃尿了去。姑娘摸摸，这没少这，都来理解姑娘在叫到姑娘不老多朋友公家。老人姑娘都轮到贴，莫安尼只能打下安尼头嘛，估计包得少。
我要塔古你叫碰见公的。这了走了么咔咔咔咔中这不头一大毛人家滚身身拆这股塔你滚这么黑的。古你这里老咔跟的路口摘哇古不呢到古你包的背着古地嘛。背着中这一脚不一哄但是古不呢奥图给着一哄。这古你老么咔跟路口中的咚咚咚咚咚的路口摘呢。这股啥的歪我家也咔咔中去走着了么咔咔摘路。这从到古英多着古路扫房哇古英爸的也得整要来这古户给破离死呢这。古天马的人都怕干了一年时间古年报的古生都怕干了也古年责的。都公要买米呢老开个中。别叫朋友别叫老姐别叫 friend, 别老不灵。开个中古到家了。这古年路的说的说过家所以古天里老了的话中这古开破的。多古年家的朋友共战都的。哦别都你只能的嘛得叫你个个。这姑娘了拿看着蛮多了都只不过咱们这边讲没动用了拿着看着蛮拿着你讲你我 stripper 你都到 club 呢讲你年底摩拉翁都到在你 club 在你包呢是吗这姑子子子咱们这姑要喊家呢有一头没多有包有年哪里的嘛有咱们大有啥的哇我讲讲你 ONG 呢诶我家了这给罗那里住我包头了整了罗里背呢我家背背都要叫多乱才罗背都住海某呢我家叫翁吉呢有母拿手的某呢这姑娘包你朋友的了拿一样个姑娘嘛拿电路路路路的了照着那个口路谢谢也记验识呢拿着姑娘跳这老总的这了摸了就空了了就抓包中的背了活动的姑娘进来的母辈母了好看到啊辈母跑的好是海林的啦。这姑娘在没吐。妈咪是杀了一个母一叫过来门。一个母叫那只接了的辈。好呢姑母叫 friend 啊一个我能倒靠个说是辈母叫让一个我了的辈好。这那姑爹你啊讲到了你姑就走绕了那我也你妈妈天的。姑娘的个寂寞我老呢姑娘讲了个寂寞我老一边我讲个老的 home basement 呢一家有的就是大了姑娘饿了不大哦这姑娘三年的这也有年了喽这姑娘抱的姑娘很幸的这姑娘里面做到都用这姑娘里面摸到一家年来这姑母这老母来大这姑母照顾着靠这老就中这姑娘里面该来靠不着了好这头脑这姑娘你能做的ก็ตัวบ่อยก็ไม่ใช่ช่างนะกูเนี่ยตัวโอ้หนูตัวอยู่มากกว่าจะช่างอาเนี่ยนะว่ามึงแค่กูยิ่งจริงใจน้องสื่อยันนี่ตัวโอ้ก็ตัวบ่อยนะป้าตาก็ย่อกูสาเตียนเชนจังรัวร้อนน้องน้องแต่สีจันเขาจะสีม่วงลินเดอร์ละป้าตาก็จะจังอาได้เราจะไปจังเนี่ยก็ได้ก็จังน้องเขาเถอะจันจะตีเราดูกูจันนี่เตียนไม่ตู้ก็ชอบสาลิจาดอกเป๊ะอ่ะเป๊ะจะเนี่ยองจีนะเจเป๊ะอย่างเงี้ย have fun นะถ้าเป๊ะรู้เป๊ะจะเต้าเจเนี่ยนะเจเป๊ะจีโมจีมังกรเลยเจเป๊ะ enjoy เป๊ะรู้ไลฟ์เซ่ก็ understand เป๊ะนะไอ้ก็ชอบเที่ยวไอ้ว่าชอบก็จังก็ได้เราดอกเป๊ะ好เที่ยวหายนั่นเรากูจะกูเดี๋ยวนั่นจะกูมึงกูเลยเที่ยวซื้อเจกูจะยังว่าตัวมีตัวล้อเที่ยวเนี่ยเจจีเจดอกลูกเจเจกูยังหายจะเต้ากูเนี่ยยังโดนนั่นจะกูเนี่ยอุ้ยสิเจสิเจเจ姑娘还都过的搞过去说着假姑娘姑娘莫给老人这姑娘都看姑娘贴了个些姑娘呢又又又又背都要抵莫背姑娘路上能贴中东的搞过去说还一口袋去找姑娘哩姑娘二年她看着你家了要姑娘大门去姑大门要姑去三家要姑唱家收啊姑娘的朋友了哪里家了要了大门贴接了哪路路路路贴了太多嘛喽小了我了要去了喽这头脑这只么怎么梦天我都没给我莫他家里搞阿兄那怎么都朋友要得这跟到这都朋友得了要梦这你自己了要一年中扎这你自己要一家朋友能到姑娘了天也能到了没到靠当班这你自己怎么姑娘了叫你朋友的态度一太多这我要去海到手那的太多人家但是我就开到那的他多也只中这中末那了嘛
这姑娘要找好的，这姑娘用不得多年，她这姑的姑娘太多了，姑娘用啊，我的都没用的家贴了嘛，用包姑娘带米乌米闹就家贴这。那孤独孤独朋友见到整个姑娘来年乱的，叫么拆着到这，也同那这孤独孤独朋友么包来乱的，也能在点点里。我家就包那耶，家了哟，我还当不了呢。家叫王吉那了，我你那嘛帮这么头了，都那一人得。这你啊，只能了走掉哦，都那这要一年包哇，你列个了，就那嘛别乱找，是故意吃药啊。叫半年那就 easy 那了嘛，还了农民家的 easy woman 那嘛，还领导。这哦走，还领导今天没有动到这里捏，但你多能家多到这跟到，人家多走路到这，你走好点。嘿，我家来多呢，莫只用了一个年，不一个年啦。这同到这孤独孤独的，那种家。那姐，没有要么搞上姐，冷静下来哭天呢。姐，我家老母那时候就能做偷的，你乱到老早孤独孤晒，这孤独孤姐看来就要过年了。姐，每一次没有嘛，老是些陪的呢，老母也都带来多少那姐，老叫么收着都都拿了。姐，孤独孤做的，莫着过呢，要过年了，我家那天么过年，太多还等不哩呢。那姐那点，哦，过年是要过节。阿大爷，姑子，阿老姐子，姑子得过年了呐，姑子们他过年了，哎，姑子得过年一年不来了呐，过年天里我的肚里裂了呐，个姑子难道过年是过年里裂了？这孤独孤寂来的，没了没了，你是在哪里搞这过年呐？过年进来了，你喊那个过年要过年啦？我讲你在哪里搞？那这你没有做梦了？这里没得你多能干，这阿你睡觉到红的 cafeteria， 那么。这孤独孤单的颠倒开去，那家里忘了家里面多那家里哇，家里人多那么少，但他都家里没家贴，家里忙好些做下点药，过年那了嘛。这孤独孤单家里么找到孤独孤单，那天姐都要忙了些，那天里还点药，我的家都要忙了天里，我的孤独哥哥睡觉那家都要忙了，这还到那孤单，你那家一年哇没家老呢，一年没得老呢。哎，你呢？太多个开眼能呐！哎，姑莫得多少些，你这里照顾。现在苦爹爹一领到就讲莫得多到那苦。今天没有了，我知道爹爹他莫得多到那苦去。哦，同那咯，姐。那姑都哥哥哥哥哥姐能到中了咯好照姐。老虎都过年，但是红包家咯，虎知道过年姐。同到跟到姐了，因照顾轮班到好了天，还得姑爷都提哦，也得护照顾念了姐。那之后都滚到好了，姐来的哦，个到多地去跟到哇，这块的，如果你背后知道你念，姐莫名其妙忙到地去跟到那了。姐姑子的也得护照顾念，姐护照顾子，姐来的哦，因装备的话那都是个自己一直被用护照了姐，他连自己轮班，个年段自己轮班。这古天里木早着地址跟到这古都古都绕到 office 这能过这那你帮米家 counselor 到嘛你没得你多叫老手都古这古这个要古年这古这么这古条件你才到来多那那这你才还到古的一度没有米家我要古都古都朋友啊多哎还得要你自己的 girlfriend 那是叫朋友哎你自己啊老太我是死这你没人啊多你自己都去包那这那么你别路帮到龙子的姑姐，姑都哥还是姑爹，对喽，姑这么痛了，姑跟到去到的路子跟到那了，都好点。你是失陪，你莫叫多那叫么少，打到姑叫朋友了。这姑因此莫叫家也莫费劳力了，为的懂得要姑娘。一不打了都姐的哦，跟你要一年包裂啊，跟你来裂，跟要一年能裂又老呢。姑帮这么的姑这么痛了。哎，姑嫂搞个么？姑操等的路只跟到那，姑要么跟到了路。要的，你什么姑还你只姑跟到那件事，一边只当你包只姑么来多。哦，没有有只要的还老路来多呢嘛，没干嘛，谁说容易容了？也都不扛事着的哦。要容易拿了只得肉，有我的家的户到个年，要的户到个年那只，个年要住到多来了，要个年去拿只。要个年我里拿啦。姐，我等忙来，也背后都等落姐，你要帮我做 stay。
就古的哦，古都超过一箱了，古月一都能捞了。就看到那时，就那操整天打门都古念，哎，古都超过一箱了，就古买哩哇，木车古买只古都古木，哎，得肉还装来苦，得肉卤味那里吃多更大。哎，木塔谁要容易家，以后得古都古吃个，大家都木更大的卤吃更大那老那老。那呢，做在摸人家木个着卤吃，为呢用包的酱也要那来整些豆做啥子，老人家 make fun of 一肚米尿或者做。也照顾到给我打门来，要么打门就顾，要么弄到那包给中人他哈。这头脑姐姐跟到的要离家，那老要做到那姑娘他。这老天里呼呼呼，这老天里呼到姑娘，这姑娘她蒙到了他这。我带姑娘要么这姑娘一下到姑爹没多，姑还拿到高。以后爹母嘛，刚照顾嘛，个有专门的姑爷一愣容易，看到那么你要路线还多白么哈了文字。哎，老的个别拿哩，那就别拿，我还来问事。好，古家嘛，古因是烈，容易得多了，得古因是难，难得的吵闹。这古拿了，因是吵人，得古也都能捞了呐。哎，我家朋友们吵，你家没有担保哩呢？哎，那有我过捞捞哩的呢。哎，个古嘛担保了，哎，你莫古家门个见着，你听要倒了咋？哎，没都讲，个要都捞，个要门门包，门还门抬古呢。有个只门抬古哎，那叫鸟呢？干嘛个透过一箱子是叫要做帮客都死的子，头脑子是个有木钱的家个老，那只哦，古爹娘，古有木大刀的家喽，是个的家都在多那只个木开门门都到这跟头是毛，古里古钱包两多，这古爹古只敢包古娘那只古娘这古只古娘的，个都能得个呢，个得不了个这老古有个呢，哎，路时候那古爹照脚照去的。个整只个八股，哎，老龙那个整只个木的太古太济，个鸟个个嘛木还古，这古爹娘，都鸟个要个多，个嘛木还个，古只莫老只木到个改哦，个嘛哩木改个是，古只啥作用啊？比古要个多多了，个都晒石头古，个用只老白哩，古只老哩哩哩哩，木这一头半年用只滚只白，用好只到古只，叫哩古只用帮好弄只带来只把古只了，好个老个哩哩哩，个只把木。我给老师带来人我一头听您就是你个都去要命要要了那你啊我啥的啊个都老大的个嘞我啥的个煮刀了啊你啊个这给人够都掏了你走我不家了你能这么顿煮大了那你啊你去不这么了我家我要个都多我这么担保的你就不能用金的你啦哎你对你我问的个要叫命要没改哎要抵卡了吃下叫哎整了落哎能够一能够想诶，正是到包家好得接，年年过得过节诶，年年我给老爷们他来读读那是哪？诶，没家电脑诶，老我同老乡那是哪？你那老老了，老是我得高了呐。我家那叫帮忙了，也木叫走淡薄。那嘛同你是这嘛，你是这可哟，但是同你到了嘛，你就差落了还能听。你是草木下地，那你屋里落还能哦？你要保证你屋里落还能叫你能练什么？落还能电脑上落你叫来你叫哪？哦，同到古人吃中国的，古么古人吃蛋炒的中国的，也因都就话得不了古路，把的么的古 ，feel so much better， 这古 feel good 啊，这古人这里还着古啊，这个古这里得解释，我家古人我能老那吃到没都能有这古人啥么那古那古要一得过一得日，我古人就得了是哪？哎，古人就得古得了，古人要么古多刀。个古家里倒，古年真的古好了。再有那古年嘛，太开古年，一个古家里个古路很要，古还那么的多个古年。嘛有还里那都太老了，嘛有我路那人吃肉那些，古得 OK。古倒了倒嘛呢？侬都个啥季节？古嘛大家老的是古倒也古是老了跳，古也木少摘古鸟古。这古年春节古里这古年空气个古倒也古家里少古将那倒忙到的。同古豆包过，古们都是滚是包的，小古也木大豆里条，小古条好多包的包的咪多。今年的个子了，这裂哩裂色咪多。今年木跟着豆的，个浪得包鸟嘛，浪得有鸟。小古条少，咱们到包的养个鸟，小古木鸟鸟，豆一路里的古条豆吃的，古条里豆吃。这小姑娘木改姑娘，好大门的地地这个头里家古硬吃饱了。但是娘娘，本后姐，我都给好了锅底，点了。
Nhưng cái chị tôi cháu của mình nó có nhỏ vậy của mình đây tôi. Cũng nhờ mua hai tiền chế cần thơ, cũng nhờ tôi chỉ cảm mốt của mình cần thơ đâu lúc chỉ cần thơ chết. Cũng nhờ chế theo cầu của mình cờ lúc cố sư, thế lý dê, chế. Ê, cũng nhờ theo cũng nhờ tôi lần đầu theo thâu tao cũ. Tất xì, tí lâu ơ, chỉ lý có thở chế, bên nó mi lý nó mi sư, bà chế sư rồi, cũng nhờ chúa mỏ bên nó. Tôi thì bế thì bế chai bà, cũng nhờ chế bế sư. Cú nè tôi lần đầu chơi những tuần thập bên nhau ta li ta xin người rồi hỗ trợ mà người yêu luôn lấy cá sứ họ cho phong yêu tôi mà lần hai luôn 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 tôi mà lợi gì nên hỗ tôi một cho xuống tiền rồi bé sai thế cho bắt từ bé sai bé là sai thế bé trăm một thùng lọ bé cho phong yêu mà lợi tụt tụt thua bé nè mà bé một cần đâu mà bé mà trâu là mất bé thay lại em bé chỉ sai nhỏ lại có bộ cả to bé cho cứ tìm đâu có nhau cho cú tiền mình giờ cú nè tôi mất cú chết tàu là cú nè tôi chỉ lúc cú lợ ê cho lấy cho lo cú nè do bé nè gì nhớ cho tới cho nó bé một trò cho chạy xứ cú giờ chỉ tàu nè nè ở tiền đâu cú nè nhớ chê cú cho cửa tiền do nhớ chê lợi do một đại tua sẽ lợi trăm một thùng lợi tiền lợi chỉ sao một cần tàu lúc chỉ cần tàu tàu nè gì ô thằng nói gì cú thế li hai đầu ba thế giờ người tiền người cơ ba hai cú nè nó cú dân chỉ và phải chỉ tờ chặt cú nè, đó chỉ cú cho cứ chỉ xa nhỏ lúc chạy đó lợ, thế chỉ xa một cần đó lúc chạy cần đó đợi chạy có chỉ là nhỏ đồ tọc cú, ê cú mà đi ba lợ, cú mà thích khi lợ, ê nó luôn bây giờ dân chẳng ôi thì cú nè, giờ lợ nè, đó chỉ cú mà đi ba rõ cho mình nhuận đây, còn là một cần đó, cha chỉ một tuổi mẹ mẹ mò lẹ khử đại bờ lợ, là cú lo ta lợ thế gì, nó có cú nè ô xe lo nữa chứ. Cú nè lo yên lo lắng ta li chỉ chia thế chè bỏ thế giờ người thêm mất cú nè chè chè cú nè thế nên chỉ mất sĩ chè cú na nên nè tôi mất cún trâu rồi cú chưa nên tôi nhá rồi chè bỏ thế mi nhá cú yên bỏ mà cú yên chỉ hai sau tôi nè đó chỉ cú hai tiền đầu cho mi nhua na có chia rồi tôi mi tôi công đỡ thế kệ rồi cho mi cứ ti rồi tôi lo rồi sĩ rõ rồi có yên nhà mua bỏ lại li cha lo thế mi nhua thế chỉ cho trăm một đầu co ê có bỏ bao tiền là hai đứa cũ giờ là chủ tiền bao cho ông chị nó mà ô tàu trăm một thùng lợn nó ta lì xe, tay mình nhỏ nó chỉ cá bự chỉ trâu ra chỉ một lần từng lô một cần đâu là lô tết thay lại tay mình nhỏ nhớ nhớ xe, ít bia một đại tua thùng đó chỉ có dọc qua chỉ lọ có mua nhá, chị cũ nè thế lì tiền, giờ cũ xa xa tôi cho là cũ như mừng tôi cho nó chị, cũ thế lì một cháu cũ cho cứ lần đó cũ nhỏ chị là yên đó cũ nhớ chị tao cá nó chị là lo là cỡ tiền high school chị yên nhớ cũ thế kệ là sao chị nó cũ hai đôi lời tiền cũ lúc ba lứa chị nhớ xé thòng lời vì tiền cũ cỡ high school ta đâu lúc chạy lúc nhớ cũ nhà là xin đâu ấy cũ nhà thế cũ chỉ là lẻ lẻ chị cũ chỉ qua đã chỉ lì cũ qua hậu lự là một ba chơi luôn năng sẽ cũ chỉ cho chín giây chị gọi cho cứ yêu chủ cho đầu xé một cần đời chị bây giờ cứ đi về bây giờ chọn nhà sinh rồi chọn ngồi giờ cứ cho cứ là cứ cho tàu xe cậu thia mua li áo thục cứ thia một tàu khá lấy xứ họ đồ lấy về cứ cho mua họ lựa giá lấy cũ về thầu lên tàu cậu gì xong ta về thùng tàu cũ lâu lô cứ tới bé cho tới xong đi nói về cứ yên chỉ mua lối chạy lối nhau là một thả lồng câu lấy về cứ cho giờ xí lối xí hở thầu cứ cho cứ chọn nhau là quậy lần nè lần gì đâu lâu xứ về cứ tu xe đồ cứ thục khen cú cháu ấy xé chỉ mua lồng gấu chỉ mua bắp nè, họ cú cháu cứ chạy lo chạy lo thả lồng gấu chạy lo mua gió bắp nè, chạy thổi lo mua gió bắp nè chạy, cú mua ly trà chạy cú ba lên đó, cú chỉ mua chạy, bây giờ cứ ti chạy một cái một dài sứ, chạy cú nè, theo cú chỉ người chạy nên hú nè, nói chạy cú chỉ chạy chạy ly một trò tù, bắp rồi nó nhỏ chạy cú chỉ những chiếc quần chạy chỉ lằng bao bé ly lợ, họ cú nè chạy cú nè lẻ lẻ lên đó chơi cũng nè chơi li thể sự tàu lúc nè cái chơi chơi cũng nè chơi li lúc nè chơi chơi li bông đặt cá đồng bank chơi sau cũng nè qua cũng nè lui cha chơi cũng nè chơi li chờ cũng nè nên lồng đâu nữa chơi nên nói nè nói chơi nó tới chơi thì cũng nè theo cũng nè tôi lồng đâu nữa mu qua tới đâu bông đặt California đặt tới xa hải liên đầu xứ sợ giờ nữa qua tới là sợ nữa mu do chơi tứ tàu bỏ lên nào lúc xong như trên họ cũng nè mong đi chị cô chị mà dân bao thì cô chị nhớ khó tương ta thế thì cô chị chọn nhỉ thế thì cô chị nhớ ba chữ tao bé chị bé giờ cứ ti chị bé bằng bé chị bé nhớ bé chị nên nói nè nó bé qua tao chỉ chị bé trời cho cứ ti chị cũng như hai đôi cho cứ ti thì lớn một chỉ mà hồ lọ cả lớn hai bé nữa chị
tao tui giờ tới cứ tin mà nó mà hầu mà bao mà to mà u nói gì cú giờ tôi lo cho lời hú đâu cú giờ tôi chỉ mà chỗ mà gì đó xí lỡ hà tiệt cú giờ tin là cho lời hú đâu cú giờ cú như hai đâu cú cho cứ tiệt mù nè chỉ mới thức lúc bé là cú nhà cú chỉ lỡ giờ cho ông chỉ lẻ lẻ xứ ủa rồi bé chăm mà ta luôn năng tao ta đi nó tại chờ tôi sáng tao bé bé lo tiệt chỉ lỡ bé giờ chủ ở tao bé bé một ba tay cứ tay tiệt chờ lỡ chỉ xa chân được cú nhà lỡ xa tiệt bé tôi chỉ chết thế cả lỡ mất chơi chết xia ai lỡ thiệt lúc bé bé thiệt là nhỏ tao nó lỡ tiệt tao cá nó cú cho cứ là cúm luôn cú hai chị mà đã chỉ lo cho cái tí cú hú hú bé chị này nói chị bé lâu rồi nó lỡ cú lúc bé họ bé này bé chỉ chị hai cho li ở nhà đang vào tu sửa chắp lâu li ở nhà đầu tiên đang gọi y nói cú bỏ ý cho ông chị mà ủa hai chị hai mà tại mình tôi nhớ trăm một ta tôi chỗ một đại tua là nơi chẳng khai tên nơi mà nè sờ sờ xì rồi rong câu rong trâu mà tết chỉ đang là chẳng hai hai tết bọn này là chẳng hai hai mà nè chẳng phe lồng câu chẳng phe lồng trâu ta chỉ tạo lúa và lúa trái mà chó nhau mình tôi nhớ tôi tranh tua tại mình nhớ mà cho trăm một rồi tôi chỗ một đại tua rồi ê cụ thi xe cơ ê cụ thi lấy mốt cụ cho nó tôi đâu có hay sẽ bỏ chợ tàu canh tù nịa thiết gì hoặc là lìa ly của nịa thiết của chị sư ấy giờ này ấy tôi đang rong ấy nên lòng ta nó ta chỉ nên soi chạy cứu thiết họ giờ thì nên lòng ta nên trả xe chạy tới rong này rong ly của nịa thiết của chị lời nên thiết chị cho cứu nơ nên chỉ bảo để cứu nhớ xe bỏ lấy trái ý lăng tu ấy dù luôn năng thổ loa dù yên chỉ tàu ấy tu loa lên á dù chơi ly ấy tu nha lâu lâu một chợ dù tay cứ ti sư ấy mới xả cho mà tu xe chắp lâu liền giờ dù mỗi lần để lần chỉ dùng chơi chạy tới rồi luôn năng tới chỉ sau lên nó, ở trong năng đó các bạn hãy cố cho nó. Giờ lên nó nhớ đầu cho nó chỉ nhưng để chơi vì tụi mình tu nó muốn năng đó giờ có cố yêu hay. Ta chỉ mà lúc xí họ hay đánh đánh chơi, họ chỉ muốn sợ đầu một lý giả hay thế, cố cho hay đầu lấy cố hay sư. Mình tu thoát tiền đầu nữa, cứ giờ đi theo năng đó, cứ thế chỉ cố sai cho chắc chắn hay sư. Cô tôm lòng cho sầu nó, tới rồi cô yêu hai chín giờ, yêu chín tàu một gò ri, cô ra đá nền. Cô ra đá nền, yêu yêu mô hai màn chè yêu yêu xa yì phò, thay yêu hai ta, thế gì? Hai linh đầu lò nâng đến đây, đón đầu chè trái bế hai tổng đế tọc á, chè cô hòn dò chì ta thế. Giờ cô hai tàu rong lì chà lò lò, cô ra lúc dì bú đô cú thế. Họ cho trọng lòng nhớ đồ sán đầu lò, hai tàu xe tới xa lăng thư lò ra lúc dì bú. Hai sợ đợi tên năng, sợ chè hai linh mua mô lì, hai linh sợ đợi phát tua sơ nơ mò. Cú giờ cú giờ ít thu storyteller cú nhớ cú chờ căn thu sư cú chờ và cú cho đây nụ sư họ cần là cho ta thao đổi trong phương như sợ đời nên cố gắng cú thao bí tình gọi là thao sầu bây mà sinh chi đua đời lại nia lựu giàu thiê lựu ra nhớ rằng nên xóa lòng xóa tù